Nigo ABAROKIGWA chimisano na ibere na kianda korwa chiskuru chububundi echichire me county ya NYAMIRA babekerwa EGUTWA hasegeti gia sironga asebunge ya West Mugrango ase omoyega hoyo oragwa no mugavana we county yo amosinyaribo nigo bono aira ribagerio na kuboria Abaibori bakwandira abana babo na boigo kubaira ase chiskuru echirinde Banyore amageria yo ase korende serikali ya county ya NYAMIRA ekobakandira amasomo abo onsi omo vice chancellor korwa asensemo ya Kisi Professor Nathan Ogechi oyo oringe ase omoyegoyo kerekyo nigo atebirubuna university ya NYAMIRA ne chikonyorwa kwera maiga yo murayibwense komenta budget yokugaligwa asensemo abo aba MC abaikira naroro nigo bono basaba babekerwe basaba kobekerwa EGUTWA hirinde guchigusira Chisemi asensemo yubuna gutumanya murikito Steven Nyariki asentunde ntangani kegima nigase county ya NYAMIRA wetera hase chiskuru chobundi merongo ebere na isano nomo cyatwara umuyego kobomo bokobekerwe EGUTWA kwa ABAROKIGWA abu basomere chikosi chobundi ase umuyega yora wano NYAMIRA moske amos nyaribo. Your Excellency, I present 18 graduates for the award of National Skills Certificate in Hairdressing and Beauty Therapy. Can we stand up, 218 of you? Your Excellency, I present the following 155 graduates for the award of National Skills Certificate in Electrical Installation. In accordance to the TVET Act number 29 of 2023, I award you the Artisan Certificate for which you have been examined and certified accordingly. Wetania ABAROKIGWA chimi sano na ibere nigo babekirwe EGUTWA na igo mugavana we county ya NYAMIRA moskamo sinyaribo nigagendere gosegeta Abaibori nganere biya babeke bosio esemi ya magoko na nyora Abaibori bago chomsiana abange ngomo tebiro mwane TVET na timbo atibesa moderne TVET igere bosa asabano is free atana na ya karamo beka wana kwagusa oyoro jina ko nyomwana segeto boigo nigo yabekirwe gocha ABAROKIGWA nerebya ABAROKIGWA bende chiskuru chobundi eriyo beri kebene. I'll double the efforts to make sure that you achieve gigari kiralia to kwana naende. That's the purpose Mochi Energy Polytechnic, because the job market is expanding. The job seekers are expanding at a rate which is about 10 times the economy is expanding. Asensemo yumo vice chancellor we university ya Kisi oyubo igorenge omogeni hasomo yego yuo nigate birenga university ya NYAMIRA eyogendete kwagachwa asensemo ya Kyabonyoru nechie konyori wawe ikomotinyo December asekiriya gatsango morai wenso moske William Ruto nanja komenta enyombe yikuru amaronga abere gocha amaronga 5 is what we call the tuition block. Initially ilikuwa ni ghorofa 2. Lakini rais alipofika miezi miwili iliyopita akaongeza pesa akasema ziwe ngapi? 5. Na kwa sababu hiyo itachelewa kidogo kukamilisha lile jengo. Lakini nimekuwa nikipita pale na nimepata hakikisho kutoka kwa uongozi wa jeshi na wale ambao wako kwenye jengo kwamba kufikia Disemba jengo lile
ase ensemo yaba MCA bari baikera naroro nigo batebire munenjira ya muyogosira Chisemi nerubiye county ya Nyamira kwene kingango bekere bo siasa korika abarokigwa bari basomire giskuru cyo bubundi anene monase county ya Nyamira. We have Nyawasco, a water company full registered in our county. Data has embraced these plumbers. Data has been having a bias towards those who have graduated within our VCT in Nyamira County. Weta ni abarokigwa chimi sara na ibereni go Banyore ko bakobekerwa EGUTWA litukoria lera bakonyara ko bakorwa sikuru cyo bubundi ndio kwene kingango jagoskia barebo tu anane mono ase jigasya mako korwa segeti yasironge gotoka ase bunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira ingo reporter en Soko TV yetaranyarike Steven Embunde.